Ахатәы бызшәа иазку аҳәынҭқарратә ԥышәара аҟынӡа минуҭқәак роуп иаанхо. Астудентцәа ирымоу аамҭа маҷ иалагӡаны рыхшыҩ аус адыруеит. Арҭ амшқәа зегь зыдтәалаз рмаҭәар азы ирықәшәо азҵаарақәа ирыҵамхаӡакәа рҭак аҟаҵаразы. Абилеҭ шкәакәа иану убом, закә зҵаароу иуқәшәо уара ихәыц. Ахьыӡҟа инаркны ацынгыла аҟынӡа азҵаарақәа еилаԥсоуп. Иарбанзаалак ажәаҳәа ахәҭақәа еишьҭанеиуа ашьҭыбжьқәа рыла ишьақәгылоуп. Ашьҭыбжь иреиҵаӡоу, уаҳа имшоз, хатә ҵакы змам фонетикатә акәуп. Ахатәы бызшәа иазку аҳәынҭқарратә ԥышәара Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы кыр ҵуеит имҩаԥыргоижьҭеи. Иара еилых ҟамҵакәа афакультетқәа зегьы, урҭ ирыҵанакуа ахырхарҭақәа зегьы рҿы имҩаԥыслоит. 20 мш раҟара ҵуеит аԥсуа бызшәа иазкны аԥышәарақәа ирҿуижьҭеи. Уажәнатә раԥхьатәи алҵшәақәа убаратәы иҟоуп. Сынтәатәи адыррақәа иаадырԥшыз иҟоуп даараӡа узықәгәыӷуа, даара аԥсшәа, абаҩ анцәа иџьшьоуп, ҳаԥсшәа мыӡӡеит ҳҳәартә еиԥш, убас еиԥш аԥсшәа здыруа, азыҟаҵара бзиа змоу, иара усгьы ирацәаны иаԥхьо. Иҟоуп урҭ рхыԥхьаӡараҿы еиҳа имаҷзаргьы, аԥсшәа уиаҟара гәахәарала изымҵо, аԥсшәа ашьҭахь аҩбатәи аҭыԥаҿ изыргыло. Азиндырратә факультет аҿы абыржәы иаҳхысыз амчыбжь азы даараӡа алҵшәа бзиақәа аадырԥшит. Убыс ҳгәалаҟазаара ҳараркит. Анцәа иџьшьоуп, аԥсуара еиқәхоит аҟынӡа, аԥсуа бызшәа еиқәҳархоит аҟынӡа, ҳҳәо аҟынӡа ҳнаргеит. Аԥхьа-аԥхьа ҳаналагоз, усҟан нас арҵага шәҟәгьы аамызт, апрограммагьы аамызт, аха иахьа зегь ҳамоуп, иҿыцу аметодикақәа алаҳгалоит. Аԥсуа бызшәа афакультет бжьаратә кафедра анапхгара роуп аԥышәарақәа здызкыло, здыррақәа аазырԥшраны иҟоу астудентцәа хҩаӡарак рыла ишоуп. Ҽакала иаҳҳәозар, урҭ рпрограмма хазуп, иԥсыҽны издыруа рзы алементартә ԥышәарақәа, абжьаратә студентцәа рзы абазатә дыррақәа ԥҵоуп, ибзиаӡаны издыруа рзы хаз-хазы иҟоу апрограммақәа рымоуп. Иалкааны исҳәар сҭахуп, сынтәа абри биомедицина ҳәа изҭиуаз, иџьасшьеит. Инаҩбы-наиԥшны рызегьы рмаҭәаргьы ԥсышәала иалацәажәон, аԥсшәагьы ибзианы ирдыруан. Аԥхьара иаратәы уеизгьы исҳәаӡом, избан акәзар, аԥсшәа рдыруан. Агәыԥқәа рыхԥагьы ирыҵаркуан. Иааидкыланы апрограмма ҳалацәажәозар, абри апроцесс, акафедраҿы, ҳәарас иаҭаху, аусура бзианы ицоит. Ари исҳәақәаз рзыҳәан арҵага шәҟәқәа, атерминқәа, егьи еиҳарак иҭазгаз, иҟазҵаз, изырхаз дара роуп. Анаҩсан, ҳәарас иаҭаху, урҭ изхәаԥштәқәоу ыҟоуп ашәҟәқәа, еиҭаҭыжьтәқәоу ыҟоуп, ирҽеитәқәоу ыҟоуп, егьиуп, аха иахьатәиала, ирымоу ала, ирылшо ҟарҵоит. Ҳара ираҳҳәо убриоуп, убас иҟоу, шәара шәандухалак, ҭаацәа шәаналагеи, шәыхшара аԥсшәа рҵаратәы иҟашәҵа. Ари ԥхашьароуп, ари хатәы бызшәа ҳәа ишәзыԥхьаӡом, шәара ахатәы бызшәа уара ианутәу, ианудыруоуп, ианузымдыруа ахатәы бызшәа ахьӡын. Аҭыхрақәа анымҩаԥаҳгоз аҳәынҭқарратә бызшәазы аԥышәарақәа рыдыркылон афилологиатә факультет иатәу англыз бызшәа иазку ахырхарҭала аҵара зҵо астудентцәа. Раԥхьа аԥсуа сектор, анаҩс аурыс. Абилеҭ хызҵаарак амоуп, иара зегьы хымԥада аԥсуа бызшәа иадҳәалоуп. Ихадоу аҳәоухьҭақәа рахь иаҵанакуеит азыхҳәа, азҳәа зырхатә ҳәарҭага. Ахьыӡҟа азеиԥш абстракттә грамматикатә маҭәарк ҵакы змоу амаҭәарқәеи маҭәартә ҵакы зҭаны ҳхы иаҳархәо аилкаарақәа рыхьӡқәеи идызкыло зхала иҟоу жәаҳәа хәҭоуп. Аҳәынҭқарратә комиссиа алахәылацәа излазгәарҭо ала, сынтәатәи алҵшәақәа ҵыԥхтәи иреиԥшуп. Убри аан ирҳәоит, 20 шықәса раԥхьа абызшәазы иҟаз адыррақәа уажәы ишырԥымло. Аԥсуа бызшәазы ауниверситет аҿы имҩаԥысуа аҳәынҭқарратә ԥышәарақәа ирыцҵахоит иааиуа амшқәа рзгьы. Нала Чхьынџьериаԥҳа, Кәасҭа Ԥарлиа, Аԥсуа телехәаԥшра.